Chacun d'entre nous sait en lui-même de quoi il est propriétaire. En temps normal, dans la vie de tous les jours, nous n'y pensons pas, mais sans pour autant l'oublier totalement. La preuve en est que lorsque nos yeux se posent sur un objet qui nous appartient, nous savons qu'il est à nous. Pas de doute, nous en avons la mémoire. Et lorsqu'un beau jour, nous découvrons que l'une des choses dont nous savons être propriétaires a disparu, c'est terrible. Oh là là, je ne le retrouve pas, est-ce que je l'aurais perdu, l'ai-je oublié quelque part, ou alors on me l'a volé? Chacune de ces possibilités est une source de stress. Et en général, nos soupçons se portent sur autrui. Cela fait naître dans notre esprit une souffrance qui enfle et nous rend malheureux. Nous voulons alors racheter l'objet perdu qu'une personne dans une situation financière délicate, qui n'a pas les moyens de le racheter, se désespère de cette disparition, et en un sens parfaitement compréhensible. Mais bien souvent, nous faisons toute une histoire pour un objet dont la perte ne nous plonge pas dans un réel embarras. C'est précisément là que se niche le bonheur d'avoir de l'argent. En ce sens, à condition d'avoir une maîtrise de soi suffisante, l'argent participe effectivement au bonheur, car il devrait permettre de se libérer des inquiétudes pour l'avenir. Mais la réalité est différente. Même les gens riches, quand ils perdent ne serait-ce qu'une seule de leurs possessions, en souffrent. Ils soupçonnent autrui, se font des reproches, et cet objet dont la disparition ne devrait pas avoir un impact majeur sur leur vie prend rapidement une place démesurée dans leur esprit. Ne trouvez-vous pas cela absurde? Posséder était pourtant censé nous apporter le bonheur. Avoir cela me rendrait heureux. C'est dans cet état d'esprit que nous avons accumulé nos biens. Mais il nous suffit de perdre un vêtement que nous ne portions même plus pour nous sentir malheureux. Bref, alors que nous imaginions que posséder était source de bonheur, c'est une source de malheur. Voilà qui est parfaitement absurde.